makan ini langsung jogging, muntah kamu. Ada capeknya jog. Ini satu gigi kita agak tegar gigi. Muntah kamu. Yuk teman-teman semuanya, kembali lagi bersama kami di Sirakus Doyan Makan. mantap. Dan sekarang kita ini ada episode terbaru dari Sirakus, yaitu Murak. Murak. Apa itu murak? Mukbang rakus. Jadi itu Sirakus tapi mukbang, bro. Iya, jadinya Murak. rakus beneran bro ini bro. Sudah Episode mukbang, rakus sudah beneran. mukbang, sudah rakus. Gimana cuy? Tapi ini gimana bro mukbangnya maksudnya? Kita sekarang bakalan mukbang Wingstop 10 biji Wingstop. Yang bener aja bro. Ini kan apa ini mukbang apa 10 biji Wingstop pula? Sabar. Apa Ada yang coba? belum selesai berbicara kepada antum. Oh oke. Ada yang Gimana? spesial dari kita, yaitu Apa itu bro? Apa ini? Ini Pizza adalah Hut Hot Pizza Hut. Delivery. Yo. Kenapa kok bisa dapat pizza ini bro? Ya. Gimana caranya? Ceritanya gini. Ini kan tanggal 17 Agustus. Nah, Hari kemerdekaan Indonesia yang ke-74. mantap. Jadinya kita mendapatkan promo Pizza Pizza Hut. Hut. 74.000 buy one get one. Yo. Atau Karena enggak? hari merdeka adalah kemerdekaan semua orang, terutama kita. Merdeka buat makan. Merdeka buat makan karena ada banyak diskon. Yo, gimana udah? Langsung saja? Langsung kita buka ya, kita unboxing di pizza. Oke. Ini kelihatannya cuma satu, tapi di bawah sini Ada 2 lapis. ada lagi. Oke, satu ya. Ini yang mukbang benaran Ini ya. juga. Tertipu kan karena satu box. Ini bukan acara ulang tahun, tapi ini memang Sirakus. Jadi ini kita gimana bro? Ini makannya duel atau gimana bro? Kayaknya kita harus duel ini, dilihat siapa yang paling rakus di sini. Oke. Paling rakus dalam arti paling cepat habisnya, atau paling kenyang duluan, atau dia kekenyangan? Oke. Gimana? Kayaknya sih paling rakus itu kalau dia habis duluan. Oke. Kalau Kita nggak usah basa-basi lah ya. kita ukur nanti ya juaranya. Kita lihat ya, ini Nih, menunya Wingstop. Minumnya Wingstop, Minumnya Cars JR, Makannya pizza. makannya pizza. Bagaimana gak goks gitu? Kita lanjut langsung. Kita duel, oke? Duel. Untuk promonya ini tanggal berapa kali itu? Tanggal 17 Agustus sampai dengan 18 Agustus. Pizza ada, tapi ordernya lewat online ya. Ini PHD soalnya. Dan untuk Wingstop ini karena nama kita bukan Eko dan siapa tadi? Agus, Agus Eko gitu. Lia, Kalau banyak lah. kalau ada nama-nama itu bisa dapat diskon yang lebih. Kita start gigitan pertama dengan apa dulu? Gigitan kalian dulu guys, biar Tan Boyku gigit Sirakus. Doyan makan. Tapi Mantap. lagi mukbang. Tapi lagi mukbang. Rumah, Maru. Kok Maru, sih balik-balik sih? Maru. Ya marah Apa sih? bukan. Bukan. Apa lupa? Enggak tahu lah makannya. Mukbang rakus. Murah. Kaya murah. Sirakus doyan makan. Kita mulai dalam hitungan 3, 2, 1. Oke. Ini kita makannya sambil santuy juga ya, menikmati. Ada ini termasuk makanan besar dulu. Biar viewer juga menikmati makanan santuy kita ini. Kita coba sayapnya ini. Ini udah yang spicy Asian ya. Asian spicy apa? Spicy Asian. Asian. Asian ya. Udah. Kita tambahin lombok lagi biar mantap. Wow. Dan Ini pizza sayur ya bro? buat lolos semua yang vegetarian. Yuk. Sekarang kita coba ini ya, sayapnya. Tapi coba deh, gigit dulu deh kalian, enak kayak ini. Gigit, Bayangin bro. Gigit.
Gigit mantap. Kubu bro. Saya pertama sudah selesai, pizza pertama juga udah selesai, dan kita lanjut dengan pizza kedua, potongan pizza kedua. Pizza potongan kedua sudah selesai dan saya akan lanjut dengan potongan ketiga. Kamu masih potongan berapa kamu? Masih potongan kedua tadi tuh. Cukup sekali gitu. Udah kelihatan di sini siapa yang bakal menang. Belum saja PS Fanboy pun kok bro. Kan boy kun belum tahu siapa saya. Potongan ketiga saya sudah habis, sekarang sudah dengan potongan keempat. Gila. Nggak mau kalah bro. Ini potongan ke Tiga. 3. Kasih saus dulu ya, sambal. Kita dulu lombok. Habis kok. Dirakus yang rakus beneran ini berarti bro. Tapi aku juga mau kalah beneran. Ini saya ini penerusnya Kobayashi aslinya. Kawan Kobayashi yang lomba makan sama beruang, tapi kalah. Kalau sekarang lihat nih, sisa 4 potongan pizza lagi. Sisa 4 juga. Aduh, sama yang dikejar aku. Tapi di ayamnya masih full. Iya. Aku sudah 1. Udah. Sekarang aku lanjut dengan potongan sayap yang kedua. Nih. Potongan sayap kedua. Di potongan kelima ini udah mulai enak ya. Suratnya pizza itu kenyang memang. Enak sih. Pizzanya memang bikin kenyang dan bikin seret ya. Dan ini potongan sayap ketiga. Sisa 2 potongan pizza lagi dan saya. Aduh, potongan aku pizza 4 bro masih bro. Ini idealnya berapa orang satu porsi ini? Satu porsi ya buat berdua lah atau bertiga. Berdua atau bertiga? Ini kita bersatu. Ada dengan potongan berapa sudah tidak tahu. Itu udah sisa 2 aku. Sisa 2 potong. Kalau itu masih banyak. Masih 3/4 potong bro. Ini sudah 17 menit kita lalui bro. Santuy. Tuan bersama dengan orang-orang yang santuy. Orang santuy tapi tidak rakus. Ini rakus. Enak bro. Dia sampai terus ya. Bro, jujur kita agak bosan, agak enak rasanya. Ini kita masih mukbang standar. Gimana kalau mukbang sama Fanboy pun ini? Aduh, gak apa-apa, ini latihan buat ngalahin Fanboy ikut. Yang keberapa nggak tahu sudah. Coba kasih sisa 2 dia, sisa 1. Satu dah habis ini. Ada capeknya Cok. Habis makan ini langsung jogging, muntah kamu. Ya Allah. Bosan ngunyah Cok. Perut sih masih kuat, ngunyahnya itu lah. Nggak tahu gimana ini orang-orang mukbang. Ini satu gigi kita agak tega rasanya begini. Muntah kamu. Habis aku minum tuh. Sampai dulu. Ini namanya mukbang fair bro. Kita saling membantu. Lagi sharing. Untung minumnya free refill. Iya. Kalau mau free refill datang aja ke Cars JR atau ke Wingstop. Jangan datang ke Ricis atau ke tempat lain. Ntar Cars JR sama Wingstop anu ya, endorse kita ya, sudah kami endorse kan. Last, terakhir sudah aku. Kau lihat ini semua. Habis tidak tersisa.
sisa sayurnya aja karena saya nggak suka. Ya masih berapa? Lemah aja cok. Ini sebenarnya nggak pedas sih, ini kayak pedas manis begitu tuh. Jadi sudah makan pizza plus sayur plus manis, aduh. Bentar istirahat dulu bentar. Otakku yang muntah, bukan aku yang otakku. Punya aja nggak tega bro. Ada. Mau kuit aku kayak kuit. Ada. Aku nggak bisa quit. Kayaknya aku harus lanjutin. Aku makan pelan-pelan aja, ini orang gila ini kan si rakus itu yang rakus ini benar. Aku mau muntah cok. Sedikit lagi, sisa segini tapi aduh. Orang terakhir. Belum cok, masih ada ini 2. Aduh. Sisa. Kali ini saya nggak bohong guys. Enak ayamnya. Sisa potongan terakhir. Kayaknya aku kalah bro. Siap-siap ya, habis ini putar lagunya Queen yang We Are The Champion. Cause Jangan I'm the copyright, champion in copyright. here. Iya. Aku susah. I'm done. I'm finished. Perfect. Nyerah bro, Satu pizza. nyerah bro. I'm the champion in here, bro. Champion. The champion. Gimana bro? Kamu masih ingin lanjut? Nggak, bro, gak kuat perutku bro, aku nggak kayak kau bro. The real si rakus adalah si Rohmat, Catur Rohmat Limbat. Nih, aku masih 3 biji setengah lah ya. 3 biji sih. Plus 2 biji Wingstop. Dan dia habis tinggal sayur. Oke, sekian ya dari Nah, kami. mungkin itu aja video dari kami. Jangan Dari lupa. episode murang, Ya. Murah. Mukbang rakus. Jangan aja. lupa klik like ya kalau suka dari konten-konten seperti ini. Kritik dan saran di kolom komentar. Kalau ya. mau ada makanan yang mau dicoba sama kita, langsung aja tulis ya. Dan jangan lupa juga klik tombol subscribe. Oke. Ya, buat mendukung si rakus Oke. menjadi lebih rakus. Biar makin nih ya mungkin. Oke. Oke. Ya. Ya, wassalamualaikum. Si rakus. Ya, doyan makan. Mantap. Ada ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah hilang semangat karena kekenyangan. Ya udah kalian aja yang muter.